Biscotti o cantuccini de almendra. Vamos a tostar unas almendras, las vamos a picar un poquito. Tenemos harina, azúcar, huevos, polvo de hornear, ralladura de limón, mantequilla, esencia de vainilla. Empezamos a mezclar todo muy bien. Luego la ponemos en el mesón y vamos a darle al negocio por unos minutos. Añadimos las almendras. Partimos nuestra mezcla por la mitad, hacemos dos bolos bien bonitos, les ponemos huevo por encima, 180 grados 20 minutos, las sacamos, las dejamos enfriar un poco, los cortamos y vuelve al horno por 10 minutos y a disfrutar.